cóide is mis an níomh agus tá sé ná pieces sprí a bheith agan. Tá Faith Lee an seo le maniu agus tá muid chun túirt faoi gúlán. Faith Lee, bhfuil tú ré? Tá mé ré. A Rylinn mar sin? An tú ag mothú muíach Faith Lee? Tá. Tá? Yeah. Níl mé ach. Tá me sé créitníthe. Mis version. Tá mé créitnithe. Tá mé ag mothú go maith faoin gan seo. Rylinn mar sin? Ah! No! Tú créitníthe? Oh, créitnithe. Ceir Mála a ráistí. Is mai. Tá anna ochras arm. Chuir dit sos a hógal agus písa é. Agus tá sé TikTok. Second pew. Bhí an sprí agan leis an dúlan sin, céir de capú faoi Faith Lee. Ceann me sé gro sin éasca. Bhí go leor deachreachtaí agad sa lei sin.